Kæru útskriftarnemendur, aðstandendur og starfsfólk skólans. Hjartanlega til hamingju með daginn og verið velkomin á fyrstu heimaútskrift í sögu tækniskólans. Ég heiti Hildur Ingvarsdóttir og skólameistari skólans og með mér í dag hún Guðrún Randalín Lárusdóttir, aðstoða skólameistari og við munum í dag stýra þessari athöfn. Við viljum gjarna hvetja ykkur til þess að taka myndir þar sem þið eru stödd og nota myllumerkið heimaútskrift til þess að deila myndum með okkur og öðrum á samfélagsmiðlum. Ég myndi ekkert frekar vilja í dag en að vera með ykkur niður í Hörpu eins og við erum vön að gera þegar við útskrifum. Sjá okkur að gangi við sviðið, taka í höndina á okkur, afhendi ykkur skírteinið, óska ykkur til hamingju og sjá ykkur svo setja upp húfurnar. En nú þetta öðruvísi og ég tala við ykkur í gegnum myndavélina. Sú ákvörðun að hafa útskriftina á þennan hátt einungis gerð af umhyggju. Umhyggju fyrir ykkur og aðstandendum ykkar, umhyggju fyrir starfsfólki skólans og samfélagsins í heild. Það svo mikið í húfi. Það kortir í jól og það algjörlega tímabært að við höldum inn í okkar jólakúlur og leggjum okkar að mörkum til þess að hér rísi ekki enn önnur bylgja af COVID-veirunni. Nú meðan á þessari athöfn stendur, þá munu kennarar, stjórnendur og fleira starfsfólk skólans fara hér suðvesturhornið og banka upp á hjá öllum nemendum sem það hafa kosið og færa þeim útskriftarskírteini sitt og jafnframt smá gjöf frá skólanum. Nemendur sem búa fjær á landinu, þeir munu fá þetta sent í pósti eða geta sótt á skrifstofu skólans og sama gildir þá nemendur sem hafa kosið að afþakka þessa heimsókn. Þetta er búið að vera ótrúlega skrítið ár. Erfitt ár en jafnframt lærdómsríkt. Í upphafi árs hristist jörðin á Suðurnesjum og við fórum svo að fá fregnir af veiru í Austurlöndum fjær. COVID-19 veirunni sem hún svo síðan var nefnd. Svo færðist hún nær og þegar leið á febrúar byrjaði hann að taka sér bólfestu hér á Íslandi. 13. mars þurftu við að skella skólanum í lás. Líkt og þurftu að gera með alla framhaldsskóla landsins og sömuleiðis háskóla. Og byggingar voru lokaðar í 6 vikur. En námi hélt áfram. Á einni helgi var kennsluháttum umturnað og við héldum áfram. Það var unnið sannkallað þrekvirki á naumum tíma. 4. maí opnuðu við aftur skólana. Aðeins hluti nemenda gat komið aftur í skólan, hinir kláruðu í fjarnámi. En við lukum önnunni og útskrifuðum fyrir rest. Svo kom sumarið. Bjart og fagurt sumar og svo gott sem veiru laust. Við gátum aftur verið saman. Við fylltumst bjartsýni og vonuðumst til þess að geta farið inn í heldur hefðbundnari önn. Vitandi þó að hún yrði sennilega allt annað en hefðbundin. Og hún var heldur betur óhefðbundin. Í ágúst var smitum farið að fjölga á ný og við byrjuðum að undirbúa nýtt skólaár. Þessi önn hefur vægast sagt verið dálítið ruglingsleg. Við byrjuðum á því að skipuleggja nám þar sem að 100 máttu koma saman og 2 metrar urðu að vera á milli allra. Þessi tala breyttist fljótlega í 100 og manns og 1 metr. Svo fórum við í 200 manns og 1 metr. Svo voru það 200 manns, 1 metr og gríma. Því næst fórum við niður í 30 manns, 1 metr og grímu. Og stuttu síðar voru það orðnir 30 manns, 2 metrar og gríma. Því næst breyttust takmarkanir enn og ný og við vorum komin í 10 manns, 2 metra og grímu. Þegar þessi orð eru sögð, lifum við 25 manns í skólanum sem eiga að vera í sama hólf og tilhera sama hópi, grímu og 2 metra. Þannig að ef ykkur þykir þetta eitthvað hafa verið ruglislegt í haust,
þá var það það sannarlega. En allar þessar reglur eru settar af okkar færasta fólki hjá almannavörnum í þeim tilgangi að reyna að minnka smit eins og hægt en halda þó samfélaginu gangandi. Og það hefur tekist og við erum stödd hér í dag. Og því ber að þakka og eiga margir þakkir skildar. Ég vil þakka ykkur, kæru nemendur og starfsfólki skólans fyrir þá útsjónarsemi og þrautseigju sem þið hafi sýnt, fyrir þolinmæðina, fyrir jákvæðnina, fyrir umburðarlyndið, fyrir umhyggjuna, fyrir hvert öðru og ávallt viljan til góðra verka. Ég vil sömuleiðis þakka ykkur, kæru aðstandendur, fyrir að styðja við ykkar fólk. Það skiptir alltaf máli og alveg sérstaklega núna. En nú hlýðum við á tónlistaratriði. Það eru nemendur skólans í hljóðtækni sem mynda hljómsveitina Mono is King sem ætla að leika fyrir okkur. Gjörið þið svo vel. Í kvöld, jólin að koma. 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 Þangað dagur ég býð eftir jólunum spenntur. Mamma segir að jólasveinninn sé lentur og hann kemur í kvöld með gjafir handa mér á náðum nú. Kærar þakkir fyrir þetta frábæra atriði. Það er alltaf svo skemmtilegt þegar að nemendur skólans tróða upp í útskrift. En nú ætlum við einmitt að vinda okkur í útskriftina sjálfa. Og ég og Guðrún Randalín munum núna á næsta klukkutími eða svo fara víðsvegar skólan til þess að hitta skólastjóra og útskrifa. Og þú myndir kannski segja okkur aðeins frá því hvað þetta eru margir. Við erum að fara útskrifa úr 7 undirskólum. Af 26 brautum og það eru 270 nemendur að útskrifast í dag frá tækniskólunum heild. Þvílíkur fjöldi. Það ekkert annað. Þá betra að fara að drífa sig.
Og ég ætla því að halda núna niður í byggingatækniskólan. Guðrún Randalín mun leggja stað í Hafnarfjörð því þar meistaraskólinn til húsa. Og svo munum við taka þetta bara svona koll að kolli þar til við klárum alla skólana sjö. En ég vind mér þá niður í byggingatækniskóla. Sjáumst. Og ég í Hafnarfjörð. Sjáumst. Nú erum við stödd í einu af fjölmörgum rýmum byggingatækniskólans. Með mér hann Gunnar Kjartason skólastjóri. Þú getur kannski sagt okkur betur. Hvað gerist í þessu rými, Gunnar? Já, hér eru málarar að læra sína yngrein. Við köllum þetta málaraskólan. Málaraskólin. Og hér hafa orðið ýmsa breytingar á þessu ári sem að líða ekki satt. Jú, síðustu tvær anninnar hafa kennararnir verið að umbreyta kennslu fyrirkomulaginu. Námið núna að öllu leyti verkefnastýrt. Þannig að verkefni ráða för en ekki áfangar eða stundatafla. Spennandi. En segðu mig hversu margir eru að útskrifast úr byggingatækniskólanum í dag? En það 50 nemendur sem útskrifast frá byggingatækniskólanum af fjórum mismunandi brautum. Og þær brautir eru húsasmíðabraut, húsgagnabraut, málarabraut og píparabraut. Er okkur þá nokkuð að vanbúnaði? Viltu ekki bara hefja leikinn og útskrifa? Jó, takk fyrir það. Já. Það eru 50 nemendur sem útskrifast frá byggingatækniskólanum núna. Fyrst útskrifum við málara. Arnór Daði Finnsson, Einar Gauti Ólafsson, Gísli Rúnar Óskarsson, Georgi Tsolev, Hjálmar Þór Arnarsson, Ívar Örn Gíslason, Jón Bjarni Jónsson, Karen Þorkelsdóttir, en hún útskrifast jafnfram sem stúdent, Kristinn Magnússon, Kristján Axel Tómasson, Lúðvík Alexander Hjartarsson, Ævar Örn Jóhansson, síðan það píparar og þeir eru Andri Már Magnússon, Anton Örn Ingjaldsson, Bryndís Heiða Guðmundsdóttir, Brynjólfur Axel Jóhannesson, Daði Bergsson, Einar Jakob Þórsson, Húbert Ágústsson, Kristoffer Daði Kárason, en hann lýkur stúdentsprófi af Hagbraut, Óskar Júlíus Bjarnason, Sigurður Arnar Jónsson, Styrmir Dan Steinunarsson, og Víðir Þór Guðnason. Og næst það húsasmiðir. Aron Már Þórðarson. Atli Sigmar Hrafnsson. Bragi Guðmundsson. Breki Pétursson. Brynjólfur R. Hilmarsson. Guðmundur Davíðsson. Jóhann Karl Faresveit. Jón Þór Einarsson, Kristján Róbert Rafnsson, Kristófer Sigurðarsson, Magnús Anton Magnússon, Matthías Másson og hann útskrifast einnig sem stúdent, Myndu Lý, Pétur Lúðvík Martinsson, Róbert Orri Árnason, Skúli Eriksson, Steindór Hrannar Grímarsson, Sæbjörn Rafn Steinarsson og næstur það húsgagnasmiðir og þeir eru Alex Jónasson, Carlos de Jesus Viera Almeida, Heba Lind Halldórsdóttir og lokum Stefán Björn Björnsson. Fyrir hönd kennara byggingatækniskólans óska ég ykkur öllum til hamingju með daginn. Þakka fyrir samveru liðin Anna og óska ykkur velfarnaðar í starfi. Þið megi nú setja upp húfurnar. Ég heiti Einar Jakob og að útskrifast af Píparlagnabraut og fyrir hönd brautarinnar þá ætla ég að óska ykkur góðs gengis. Verið velkomin í meistaraskólan. Hjá mér Ragnhildur skólastjóri. Vertu velkomin Ragnhildur. Þakka þér fyrir. Hversu marga meistara ert þú að fara að útskrifa í dag? Herðu, við erum að útskrifa 65 meistara úr 12 mismunandi iðngreinum.
Og þeir eru búsettir nánast þarna hringin í kringum landið. Ég held að Austurland sé undanskilið að þessu sinni, annars allstaðar að. Nú og við erum með þarna mismunandi yngreinar og við erum þarna að við erum með innmeistara í múraræðin, innmeistara í bifvélavirkjun, innmeistara í hársnýrtin, svo dæmi sem við tekin. Glæsilegt. Og nú ætla ég að biðum að lesa upp nöfnin á þessum meisturum. Já. Af þessum 65 innmeisturum fyrstur á blaði Agnar Bragi Guðmundsson, innmeistari í pípulögnum. Alda Halldórsdóttir, innmeistari í gull og silfursmíði. Andrés Magnús Eggertsson, iðnmeistari í múraraiðn. Andri Örn Einarsson, iðnmeistari í bifreiðasmíði. Andri Þór Haraldsson, iðnmeistari í húsasmíði. Anton Eli Eggertsson, iðnmeistari í málaraiðn. Arnar Bjarnarsson, iðnmeistari í húsasmíði. Arnar Pétursson, iðnmeistari í húsasmíði. Atli Bess Reynisson, iðnmeistari í bifvélavirkjun. Árni Páll Benediktsson, iðnmeistari í rafvirkjun. Árni Þór Björnsson, iðnmeistari í húsasmíði. Árni Þór Einarsson, iðnmeistari í húsasmíði. Ásgeir Yngvi Ásgeirsson, iðnmeistari í húsasmíði. Bjarki Áskelsson, iðnmeistari í húsasmíði. Bjarni Elvar Hannesson, iðnmeistari í húsasmíði. Bergþór Vífill Tryggvason, iðnmeistari í málaraiðn. Daniel Kristinsson, iðnmeistari í húsasmíði. Einar Örn Guðjónsson, iðnmeistari í pípulögnum. Einar Bjarni Sigurpálsson, iðnmeistari í pípulögnum. Garðar Smári Arnarsson, iðnmeistari í málaraiðn. Geir Gíslason, iðnmeistari í húsasmíði. Gísli Björnsson, iðnmeistari í húsasmíði. Guðmundur Brynjar Guðmundsson, iðnmeistari í pípulögnum. Gustav Alex Gustafsson, iðnmeistari í húsasmíði. Hafsteinn Helgi Grétarsson, iðnmeistari í rafvirkjun. Halldór Hrannar Halldórsson, iðnmeistari í húsasmíði. Halldór Fannar Sigurfinnsson, iðnmeistari í húsasmíði. Hallgrímur Ólafsson, iðnmeistari í húsasmíði. Hallur Birgisson, iðnmeistari í húsasmíði. Hanna Dóra Sigurðardóttir, iðnmeistari í hársnyrti iðn. Hákon Björn Martinsson, iðnmeistari í húsasmíði. Heiðrún Birna Rúnastóttir, iðnmeistari í hársnyrti iðn. Helgi Björgvin Haraldsson er með tvö meistarabréf. Annars vegar iðnmeistari í pípulögnum og hins vegar iðnmeistari í húsasmíði. Hilmar Páll Jóhannesson, sömulegis með tvö meistarabréf, iðnmeistari í húsasmíði og iðnmeistari í málaraiðn. Hrafnkell Jóhannsson, iðnmeistari í pípulögnum. Jóhann Lárus Jónsson, iðnmeistari í húsasmíði. Jón Gíslason, iðnmeistari í málaraiðn. Jón Sigvaldsson, iðnmeistari í rafeindavirkjun. Jón Viðar Viðarsson, iðnmeistari í húsasmíði. Júlíus Örn Arnarsson, iðnmeistari í pípulögnum. Karl Bakkmann Lúðvíksson, iðnmeistari í húsasmíði. Kristinn Már Ingvarsson, iðnmeistari í húsasmíði. Kristinn Freyr Ómarsson, iðnmeistari í húsasmíði. Kristján Ingi Pétursson, iðnmeistari í húsasmíði. Lárus Freyr Lárusson, iðnmeistari í húsasmíði. Magnús Ingi Eggertsson, iðnmeistari í húsasmíði. Magnús Örn Einarsson, iðnmeistari í málaraiðn. Magnús Guðbjartur Helgason, iðnmeistari í pípulögnum. Móses Helgi Halldórsson, iðnmeistari í bifvélavirkjun. Ómar Óskarsson, iðnmeistari í pípulögnum. Óskar Hjartarsson, iðnmeistari í rafvirkjun. Rebekka Kristinsdóttir, iðnmeistari í hársnýrti iðn. Róbert Guðmundsson, iðnmeistari í múrara iðn. Róbert Már Kristinsson, iðnmeistari í húsasmíði. Sigurdór Steinar Guðmundsson, iðnmeistari í vélvirkjun.
Sigurður Hlynur Árnason, iðnmeistari í húsasmíði. Sigurður Halldórsson, iðnmeistari í húsasmíði. Skúli Berg Hjálmarsson, iðnmeistari í bifvélavirkjun. Sólrún Þórðardóttir, iðnmeistari í snyrtifræði. Stefán Jan Sverrisson, iðnmeistari í pípulögnum. Steingrímur Norrfjörð Sigursson, iðnmeistari í málaraiðn. Tryggvi Ingólfsson, iðnmeistari í rafvirkjun. Valgeir Hannesson, iðnmeistari í málaraiðn. Og að lokum Þorvaldur Ásberg Kristbergsson, iðnmeistari í húsasmíði. Og þá vil ég fyrir hönd meistaraskólans óska ykkur öllum innilega til hamingju með daginn og bjóð ykkur að setja upp húfurnar. Þá erum við komin upp á 5. hæð á Skólavörðuholtinu á bókasafnið og með mér er nú Jóna Dís Bragadóttir, skólastjóri Tæknimenntaskólans. Þetta hefur verið heldur betur öðruvísi önn og í rauninni ár í heild, Jóna Dís. Já, heldur betur. Nú hafa kennarar Tæknimenntaskólans og nemendur verið að fást við öðruvísi verkefni þar sem nánast öll kennsla hefur farið fram á Teams fyrir utan starfsbraut og hópa á íslensku braut. Þannig að þetta hefur verið mikil áskorun. Og hvernig hefur þetta gengið? Þetta hefur gengið ótrúlega vel, má ég segja. Það bara, ég tek hatt minn ofan fyrir þessu frábær starfsfólki sem við höfum og hvernig þau hafa tæklað þessa kennslu og bara önnina. Frábært. Já. En af hvað brautum útskrifar þú í dag? Ég er að útskrifa á náttúrufræðibrautum Tæknimenntaskólans og íslensku braut fyrir útlendinga. Og viltu þá ekki bara hefja leikinn? Jú. Ég byrja að útskrifa nemendur af náttúrufræðibrautunum. Þeir eru Alexander Máni Einarsson af náttúrufræðibraut tölvutækni. Arnór Atlason, náttúrufræðibraut tölvutækni. Eiður Snær Arnarsson af náttúrufræðibraut. Einar Logi Magnússon, náttúrufræðibraut raftækni. Friðjón Hreiðarsson, náttúrufræðibraut flugtækni. Ívar Guðnason, náttúrufræðibraut flugtækni. Og Magnús Karl Reynisson, náttúrufræðibraut raftækni. Þá eru þeir nemendur sem útskrifast af íslensku braut fyrir útlendinga og það eru Adam Sjarmeke Hersi, Ali Javed Faseli, Ann Dökk Neugen, Hussein Mersaie, Ming Duk Dang, Ming Tam Neugen og Nasrullah Husani. Ég og starfsfólk Tæknimenntaskólans þökkum ykkur ánægjuleg ár í Tæknimenntaskólanum og óskum ykkur til hamingju með daginn og gleðilegra jóla. Og nú bið ég ykkur að setja upp húfurnar, gjörið svo vel. Hæ, kennar og skólastjórar, Tæknskólinn. Takk fyrir þessi yndislega ár sem ég og aðri nemendur fengum að læra hjá okkur og undirbókar eigin framtíð. Og bara enn og aftur, takk fyrir okkur. Velkomin í Véltækniskólan. Hjá mér er Jón Hjalti skólastjóri. Gaman að sjá þig, Jón Hjalti. Herði, jú, sömu leiðis. Við erum hérna stödd í Vélahermurum okkar á Hátíðsvegi í Reykjavík og við ætlum að fara að útskrifa 20 nemendur af 4 brautum. Og af hvaða brautum er það? Herði, það er úr vélvirkjun, úr stálsmíði, úr vélstjórn og flugvirkjun. Glæsilegt. Og væri þú til að lesa þessi nöfn upp fyrir mig? Já. Herðu, það er, við byrjum á vélvirkjun, Andri Þór Elmarsson og Daniel Ingi Egilsson Langdal. Og þá er það úr stálsmíði, Logi Kristjánsson. Og þá færum við okkur yfir í vélstjórn, Anton Proppe Hjaltason, Birgir Berg Birgisson,
Brynjar Proppe Hjaltason, Gunnar Björn Heiðarsson, Kristinn Bjarni Heimisson, Sigþór Hilmarsson Lingmó, Sindri Þór Hafþórsson, Stefán Örn Ólafsson, Úlfar Kári Jóhannsson, Úlfur Örn Björnsson, Vigri Wolfram. Og þá er það úr flugvirkjun, Jón Anton Stefánsson sem lauk stúdentsprófsviðbót, Michel Savas, Ragnar Freyr Ragnarsson og Sigurður Gunnarsson. Fyrir hönd kennara í Vélatækniskólanum þá óska ég ykkur til hamingju með árangurinn og þið með setja upp húfurnar. Fyrir hönd útskriftanema Vélskólans viljum við þakka kennurum og starfsfólki í skólans fyrir samstarfi síðustu ár og hrósa öllum fyrir góða frammistöðu í COVID. Sæl aftur. Núna erum við komin í allt annað umhverfið. En hvar erum við stödd, Jón? Herri, nú erum við í skipstjórnarskólanum í siglingahermunum okkar. Og við ætlum að útskrifa þrjá nemendur af tveimur brautum. Og af hvaða brautum? Það er úr A-réttindanámi skipstjórnar og D-réttindanámi skipstjórnar. Glæsilegt. Og gæturðu sagt mér hvaða nemendur þetta eru? Já, þá er það úr A-réttindanámi skipstjórnar. Bragi Páll Sigurðarson og Óðinn Ásgeirsson og svo er það D-réttindanám skipstjórnar Jakob Þór Ferseð Bergþórsson. Fyrir hönd kennara í skipstjórnarskólanum þá óska ég til hamingju með útskriftina og þið með setja upp húfurnar. Nú erum við stödd á Hársnirti ganginum á Skólavörðholti og með mér er hún Sandra Borg, skólastjóri Hönnunar og Handverksskólans. Segðu mér Sandra, af hvaða brautum erum við að útskrifa í dag? Við erum að útskrifa af úr Hársnirtiðin, úr fatatækni og af Hönnunar og Nýsköpunarbraut. Nú fer mikið verknám fram á þessum brautum. Hvernig hafið þið leyst málin í haust á þessum COVID-tímum? Bæði kennarar og nemendur hafa verið ótrúlega lausna með að finna leiðir til þess að sinna náminu svo hægt er. Það sem var hægt að setja í fjarnám, fór í fjarnám, en verklega hlutin hefur verið kendur í húsi, svona mestu leiti og hefur bara gengið ótrúlega vel. Frábært. En ég held okkur sé ekkert að vambúnaði, viltu ekki bara byrja að útskrifa? Jú, ég ætla að byrja á Hársnirtiðin. Aðalheiður Jónsdóttir. Alexandra Líf Benediktsdóttir. Hún útskrifast jafnframt með stúdentspróf af fagbraut. Alma Rún Jensdóttir. Andri Guðmundsson. Bárður Gísli Guðjónsson. Birta Mist Snorradóttir. Bóel Rún Jónsdóttir. Dórótea Oddsdóttir. Helena Rós Haraldsdóttir, Helga Margrét Kristinsdóttir, Hlynur Björn Ólason, Kristín Sólborg Ólafsdóttir og Kristjana Ólöf Árnadóttir, en hún útskrifast jafnframt með stúdentspróf af fagbraut. Af hönnunarbraut útskrifast Einar Bergmann Steingrímsson og Mari Djemrió Sorano Malana. Úr fatatækni útskrifast Lísbet Rós Ketilbjarnardóttir og með stúdentspróf af fagbraut eru tveir nemendur viðbótar. Það er Ásdís Birna Davíðsdóttir og Elín Pálsdóttir. Fyrir hönd starfsmanna í Hönnunar handverksskólanum óska ykkur innlega til hamingju með áfangan þegar með setja púðurnar. Verið hjartalega velkomin í Raftækniskólan í Hafnarfirði. Vertu velkomin, Valdimar. Takk að þér. Í dag er þú að fara útskrifa af hversu mörgu brautum? Ég er að fara útskrifa hérna af sex brautum
og við erum að fara að útskrifa í rafmyndavirkjun, við erum að útskrifa í rafvirkjun, við erum að útskrifa rafveituvirkjun, við erum að útskrifa tvo stúdenta og svo erum við með nemendur í kvikmyndatækni og hljóðtækni sem eru að klára. Og við erum að útskrifa alls 94 nemendur í dag, sem er alltaf mikið. Og við eigum þarna til þess að rafvirkja, við erum með 26 rafvirkja og þetta er þriðjungurinn landsvísu sem við erum að útskrifa hér, af öllu sem útskrifast þessa önnina. Þannig að þetta er dálítið stór hópur. Þetta er aldeilis stór glæsilegt. Og nú ætla ég að byrja að lesa upp nöfn þeirra sem eru að fara útskrifast í dag. Mm-hmm. Nú, ég ætla að byrja hérna á rafmyndavirkjunum. Þeir eru 16 talsins og fyrstur er Albert Snær Guðmundsson. Það er Andri Rafn Þorsteinsson. Það er Benedikta Maríanna B. Rostan. Það er Benóni Ölnir Lárusson. Það er Egill Pétur Ómarsson. Það er Emil Friðriksson, það er Guðjón Valur Ómarsson, Hafþór Gísli Hafþórsson, Halldór Hafsteinn Sigurðsson, Ísak Örn Guðmundsson, Jón Magnússon, Sindri Þór Harðarsson, Símon Alexander Eiríksson, Tryggvi Guðjón Agnarsson, Þorgrímur Sólón Þorgrímsson, Þórarinn Ástísarsson. Þá er það rafvirkjun. Það eru 26 nemendur útskrifast og fyrstur er Alexander Reynisson, Arnar Pongs Hatton Homala, Ágúst Sölvi Hreggviðsson, Börkur Jónsson, Eggert Smári Þorgeirsson, Fanney Pálsdóttir, Gabriel Öldursson, Georg Orlof Guðmundsson, Grétar Birgisson, Guðjón Ágúst Guðjónsson, Guðmundur Robert Smith, Hilmar Þór Hreinsson, Hjálmar Sigurðsson, Hjálmar Þorleifsson, Hlynur Heiðarsson, Hrafnhildur J. B. Sigurðardóttir, Hreiðar Máni Ragnarsson, Ingólfur Geirdal, Kári Freyr Þórsson, Luciano Óskar Bekkera, Óli Gunnar Stefánsson, Óttar Símonarsson, Sindri Snær Þórsson, Tinna Kristjánsdóttir, Tómas Þór Jóhannsson og Tryggvi Johnson. Þá er stúdentinn, það er stúdent ofan á fagbraut, það er Hörður Daði Bergmann og Fjölnir Freyr Ingvarsson. Nú kemur rafveituvirkjun, þeir eru 12 talsins og fyrstur er Alexander Björnsson, Arnar Páll Bjarkarsson, Arnar Daði Bjarnason, Einar Sigurður Kristjánsson, Frans Friðriksson, Guðmundur Sævin Bjarnason, Jakob Már Þorsteinsson, Kjartan Vignisson, Kristinn Viktor Jónasson, Ólafur Bæron Kristjánsson, Ragnar Sveinn Svanlaugsson og Viktor Rúnar Rafnsson. Næst er kvikmyndatækni. Þar eru með 12 sem er útskrifast og fyrstur er Almar Blær Bjarnason, Aron Steinn Halldórsson, Árni Magni Davíðsson, Einar Barkarsson, Guðrún Adda Björnsdóttir, Halldór Gunnar Þorsteinsson, Jónsi Stefánsson, Katla Kristjánsdóttir, Sindri Snær Jónsson, Svava Lovísa Aðalsteinsdóttir. Þá er það hljóðtækni. Það eru 26 á útskrifastu hljóðtækni og fyrstur er Björn Snær Löfi, Brandur Gunnvandsson, Dagur Atlason, Daniel Kári Árnason, Erla Franklín Gunnarsdóttir, Eymar Gíslason, Eyþór Alexander Hallsson, Guðmundur Óðinn Hrafnsson, Haukur Páll Árnason, Haukur Páll Kristinsson, Heimir Steinn Vigfússon, Hinrik Svansson, Hjálmar Karlsson, Jóhannes Snorri Ásgeirsson, Jón Örn Eiríksson, Júlían Hafstein, Jökull Breki Arnarsson, Margrét Helga Snorradóttir, Óðinn Arnarsson, Ólöf Rún Benediktsdóttir, Pétur Steinn Sigurðsson, Róbert Aron Björnsson, Sigurlaug Thorarensen, Soffía Ósk Kristinsdóttir, Sveinbjörn Stefán Einarsson og Theodór Marvin Magnússon. Nú,
Ég vil óska öllum útskriftarefnum og aðstandendum útskriftarefna innilega til hamingju með þennan áfanga og til hamingju með daginn og býð nemendum að setja upp húfurnar. Sannarl, mér langar til að þakka samlendum mínum og kennurum fyrir skemmtilega annars saman og óskikur öllum til að hafa mikið útskriftina. Námið var skemmtilegt, áhugavert og krefandi en það er enn betra með ykkur í. Takk saman hana og gleðileg jól. Velkomin í upplýsingatækniskólan. Hjá mér er Kristín Þóra skólastjóri. Velkomin Kristín. Takk fyrir. Hvað eru margir að útskrifast frá þér í dag? Við erum útskrifað 32 nemendur í dag af 5 brautum. Það er bókband, grafisk miðlun, tölvubraut hönnun sem er ný braut hjá okkur og við erum að útskrifa í fyrsta sinn í dag frá þeirri braut og svo fagstúdentsbraut og það eru nemendur sem hafa allir útskrifast frá okkur áður og langflestir úr ljósmyndun eða grafisku miðlun. Stór glæsilegt. Og nú ætla ég að beða þig að lesa þessi nöfn upp fyrir mig. Já. Og við byrjum á bókbandi. Það hún Thelma Dögg Ólafsdóttir. Og því næst það grafíski miðlarar. Andrea Símonodóttir. Brynjar Emi Friðriksson. Erlingur Freyr Thoroddsen. Geir Marino Önnusson. Hörður Helgi Hallgrímsson. Laura Alejandra Salinas Moreno. María Björt Ármannsdóttir. Sigrún Rakel Ólafsdóttir og Urður Þórsdóttir. Og þá það fagstúdentar. Brynjar Leó Hreiðarsson. Ísar Þorsteinsson, Lárus Sigurðarsson, Margrét Hugrún Gústafsdóttir og Rósa Hildur Bragadóttir. Og þá það tölvubraut hönnun, Guðmundur Nathan Harðarsson. Að lokum hérna nemendur á tölvubraut. Það Ari Jónsson, Daniel Þór Þórisson, Eggert Aron Sigurðarsson, Eyþór Alexander Hildarsson, Högni Þór Jónsson, Magnús Dagur Jóhannesson, Matteus Kuzniewski, Mikael Andri Ingason, Oliver Máni Hilmarsson, Robert Orri Einarsson, Sigursteinn Óli Þorsteinsson, Sæþór Bergson, Thomas Damian Sidorowicz og Tumi Thorberg Jónsson. Ég og kennarar upplýsingatækniskólans óskum ykkur hjartanlega til hamingju með daginn. Við þökkum ykkur fyrir góð ár í skólanum og óskum ykkur velfarnaðar í framtíðinni. Þið megi setja upp húfurnar. Nei, sæli krakkar. Herri, ég heldur bara að þakka ykkur fyrir samfélgninginu síðasta árið. Þetta hafa verið mjög krefjandi kringustæður sem við þurfum að þola, en þetta tókst. Ég óska ykkur góðs gengis í því sem við takið ykkur næstir hendur, og hver veit, nema leiður okkur líka eftir saman. En þangað til. Takk fyrir mig. Þá erum við búnar. Þetta gekk nú bara vel. Þetta gekk ótrúlega vel. Skemmtilegt. Mjög svo. Nú athöfnin næstu því á enda. Við Guðrún ætlum að kveðja ykkur núna. En við hvetjum ykkur til þess að sitja aðeins áfram. Því núna alveg í lokin
munum við spila kveðjur frá kennurum og öðru starfsfólki skólans. En ég þakka ykkur fyrir samfylgdin í dag og ósk ykkur gleðilegar hátíðar. Gleðilega hátíð. Kæru stúdent, innilega til hamingju með áfanga. Gangi ykkur vel í framtíðinni. Og ekki gleyma reyfingu. Komendur í húsasmiði. Ég óska ykkur innilega til hamingju á þessu degi við útskriftina og kæra þakkja fyrir samstarfi á liðnum árum. Gleðileg jól, farsælt komandi ár og ég vona ykkur gangi sem allra best í sveinsprófunum. Já. Kæru nemendur, ég þakka ykkur innilega fyrir samveruna á liðnum mönnum og gangi ykkur allt í hægir og til hamingju með útskriftina og muniði bara að þið eru frábær. Gleðileg jól. Við nefndurinn, við erum að þakka ykkur fyrir samfylgdina í gegnum skólan og til hamingju með útskriftina. Til hamingju með daginn, kæru nemendur, framtíðin er ykkar. Kæru útskriftanemendur, ég veit að flest ykkar hafa þó nokkra starfsreynslu svo að þeir þýðir ekkert fyrir mig að segja, nú tekur alvaran við eftir skólan. En munið, áður en þið framkvæmið eða tengið, muna, að hugsa fyrst. Er allt klárt? Passið upp á vinnufélagana. Hugsið vel fjölskylduna. Til hamingju með útskriftina. Hjartans hamingju óski með daginn, kæru útskriftarefni. Til hamingju, gæfan fylgi ykkur. Kæru nemendur, hjartanlega til hamingju með áfangan. Og mér langar að segja ykkur svo líka síns ef allt að sagt börnunum mínum. Og það er að menntun er það eina sem enginn getur tekið frá ykkur. Gleðileg jól. Til hamingju með útskriftina. Að samhæfa hug og hönd er ekki öllum gefið, en ykkur hefur tekist það og við sem samfélag munum njóta góðs af því. Við erum stolt af ykkur, gangi ykkur vel og munið að auðs aflar yðin hönd. Ég vildi bara óska ykkur til hamingju með útskriftina, krakkar mínir, og þakka ykkur fyrir samfylgdina gegnum skólan. Nú verið mjög ánægjuleg og vegna ykkur vel. Þakka gælega fyrir samfylgdina. Ágæti nemendur tækniskólans. Þetta er Benedikt Bragi sálfræðingur. Ég óska ykkur innilega til hamingju með útskriftina og óska ykkur gleðilegra jóla. Allt sem var lifað og allt sem hvarf er það sem verður dvelur fjær. Ónuminn heimur hulið starf, hús þessa dags stóð reist í gær. Kæru útskriftarnemendur. Hjartanlega til hamingju með áfangan. Takk fyrir samfylgdina. Já, og framtíðin er ykkar og gleðileg jól.